Nei, bara nú flink. Hann myndi taka hann aftur. Ha? Og móta í fjallar. Og fer í þeirra, veist, fer bara nánast inn í Markus. Sjöfnaði hann sér sundur og hér og svo bara horfði á bolta. Ef hann skilur þetta er þetta, þá bara ekki mál. Og bara skora. Þegar ég ætlar hann að, veist að, ná bolta hér. Skora með þessum, ég get líka prófa að senda það hérna, bjóða hérna. Skilji. Stóru leikmenni sterkur sem að hoppa ég tek þá hérna fram og þá þú ert hérna með boltan í hæra hendinni mati þá stend ég örlítið hérna mig hér þá þrengist aðeins á þá kemur svona tilhengi á hann til að halla sér hinga til þess að skjóta hérna mig og leið og ég sé að hann byrjar að halla sér svona halla mig að þá er ég komið með strax já ok, þetta sé þá er hann bara hér, þá kemur ég með deyninguna mínu þess á Svo líka bara, markvarsla rosalega mikið spurningu líka svona playing mind, skilja, búa til, þú skilur, klofi hérna, loka, vera niður, og taka, horfa á leik, sömu leik með taka alltaf vítið sitt, á sama stað í fyrsta, skilja, vera búin að lesa það áhrin kemur leik, og líka á hotnunum, þessi rosalega góður stökkur gær, og við þetta gera það alltaf fyrsta, það búin að taka tvö það, þá eru átti bara klikur að koma næstum næri, Þetta það sem að kemur inn í markmennum með reynslu, það sem eru markmenn góðir þeirri eldast. Það því að þá kemur þetta svona, skilur, playing mind, þá hann kominn inn.